I'm gonna love you. Beberapa hewan memiliki nilai jual yang tinggi, makanya tak jarang ditemukan hewan langka yang diperdagangkan dan diselundupkan. Namun uniknya muncul kasus penyelundupan yang cukup aneh. Barang yang diselundupkan dalam kasus ini berupa burung. Tak cuma satu burung yang diselundupkan. Informasi ini tribunstyle.com peroleh dari akun Facebook Kementerian Humor Indonesia. Akun tersebut memposting beberapa foto bukti penyelundupan itu pada Minggu. Ada beberapa foto yang menunjukkan barang bukti yang diselundupkan. Terlihat 4 ekor burung yang dibungkus sedemikian rupa dan terlihat sangat tersiksa. Burung-burung itu diletakkan dalam sebuah kantong yang dibuat khusus. Kalian tidak akan menyangka di mana kantong ini dipakai.